Aning oshiake ejo irmaasai, taleenoi orgisoi le nchashur. Neji sii doi tanang'a silig. Aa nchere, enare ake neiririkino oleng ning'or oltung'ani silig ayiolou eneing'uaa, aa nchere sidai teneyiolou oltung'ani enkatini enye. Ore taata entoki nayieu nikiimaki naa entoki naji enturuj hoo nemekure eyioloi te kuna olong'i kake eeta tipat oleng' teneyiolou ormaasani neyiolouni ajo nyoo apa eji enturuj naa ina dii eji tanang'a silig piing'or oltung'ani eneing'ua apa. Tenaa erishata edukuya igira aing'or naa aikilikuan tenkanyit oleng piirony subscribe ajo sinanu naa nirony ina kiti notification bell paa ore enkata pookin nikipik video naijo ena naa iyaku oledukuya idol peekitum atang'ar kuna tokitin sidain oleng naishoo iyiook olaitoriani. Ore enturuj naa esesh apa oleng aa irmurran oota enturuj. Irmurran apa ilopeny enturuj. Naa ore enturuj naa nchere intokitin nemenyai tenkaraki etodua kulikae tung'anak anaa tenkitanyanyukoto inkiri. Ore apa tiapa nemenya irmurran inkiri naatoduaa nkituak, menya. Ore naaji pee eye enkiteng metaa enkitok naipang'ua aa ninye enedukuya etoduaa neeku eituruja ina kiteng meitoki irmurran aanya. Neeku naa enturuj ina. Ore sii dii apa irmurran nemeok irmurran kule oonkishu enye. Keituruj irmurran kule oonkishu enye. Aa nchere tenelotu ormurrani enkang enye nemeok kule oonkishu enye. Kulikae murran ake oiriamunore araki oboitare ninche ook kule oonkishu enye kake meok ormurrani kule oonkishu enye. Neyakini ninye kule oonkishu ekulikae ekulie ang'itie ake duo elatia kake meok apa ormurrani kule oonkishu enye. Meok sii dii apa ormurrani kule aa ninye ake openy. Etirikino apa duo naa ore ormurrani neok kule era aare araki aa esiana neilep. Kake tenelo naa metagolo metaa metii likae murrani naa keisho apa ntoyie ormurrani kule. Keisho ntoyie ormurrani kule naa tenemetaana sii nena naa keisho irpayiani lorpiro lenye kule. Keboloki ake duo neok naa aiko nejia. Imbaa apa taa enturuj nena. Meok sii apa ormurrani enkare aa ninye ake. Meok. Naa tenelo duo metagolo naa metaa ninye ake meeta likae tung'ani neinepu enkure naa keshum apa keun eremet neitayu naaji enkaranda aiteleki metaa ore eokito araki enkila metaa ore eokito enaduo are netiu naa anaa likae murrani ele oitasheki araki eokie ake enkila enye enkare naa aiko nejia. Nejia apa ikununo imbaa enturuj ormurran amu ninche duo apa oleng. oikasie ena toki naji enturuj. Nejia apa ikununo. Ore sii doi peeku irpayiani pee euni neeku irpayiani nemenya nkiri tiaji ometaba anaa nenyai nena taleng'o neitobiri isiriwai oinosieki inkiri tiaji ilo porror. Menya inkiri tiaji. Ata tenelotu pee einepu eteyiara enkitok enye inkiri nemenya amu nejia apa etiu orkuak lormaasai. Neetae naa apa ina rishata naji etaa keponunui ainosie inkiri tiaji naa ore apa enaikoni naa olaiguanani lenye oiteru anya neitokini olotuno neitoki sii dii oloboru enkeene neitoki too irporor pookin aanya. Naa enkitok enye apa naibung'aki ajo sinanu naa ele tung'ani naa ele payian inkiri neibung'aki naa ore olemeeta enkitok neibung'aki ng'otonye. Ore sii dii olemeeta ng'otonye naa kegeluni ake ai kitok bayaroti natoduaaki neshiluni nishori meibung'aki niteru taa aanya nkiri tiaji. Kituruji sii dii apa ilaibartak amu menya irpayiani endaa etii nkera oo motonyik aji. Menya doi ninye etii imotonyi ake. Ore enkaji natii imotonyik nemeinosie irpayiani inkiri araki endaa inaaji natii imotonyik. Naa tenajo ilaibartak naa inkera oo motonyik taa pooki aa inkaibartak o laibartak. Keituruji sii dii apa nena. Keituruj sii dii apa orpayian esiankiki naiteru naa enayamie. Keituruj ometaba anaa neisho enkiteng'. Ore ake peisho enkiteng' neiteru taa anya endaa enye amu etaa naa etoropa. Amu iropeta taadii apake nena pookin. Ore sii dii apa orporor otii dukuya olikae naa keituruj menya endaa ele poror ometoropa. Aa nchere ore naaji tenaa kara nanu olorporor le dukuya netii olalashe lai lorporor liabori laasujita naa mpaka naisho enkiteng pee kitum aatang'ar endaa pee kiar enturuj. Nena taadii apa imbaa duo orkuak lele osho oji olormaasai. Naa ore dii apa irmaasai iltung'anak pirisuti oleng lemeisepe naa ore apa ina toki naa neitodolu ajo enkanyit meeji pooki ake ewueji nishomo nitumie endaa ninya lasima ning'as aing'or adol ajo ing'ae natii ena aji ajo sinanu naa piilotu alo aitereu. Ituruj sii dii apa orpayian enkaputani keya nemenyorraa meekumok iltung'anak oonyorraa misho enkaputani endaa imbaa apa nena naing'ori. Ata dii ninye ilayiok, ore ilayiok botoro naa keituruj ilayiok kutitik menya olayioni botor endaa olayioni oti, menya. Omeilepieki, ore taa peilepieki metijing'a siininye taata ena risiori e kulo neng'arieki endaa enturuj ajo sinanu naa. Imbaa apa sidain olosho lormaasai naing'ori entoki naji enturuj meekure eetae te kuna olong'i. Etaa keshulae ake olaputani, enkaputani netadoyie naa ninye murrano taa aiko nejia. Atejo duo kaimaki ena siai enturuj pee etum duo iltung'anak lang aatayiolo kutitik imbaa apa naatae ata teneton ata tenemeekure eetae taata. Nejia taa apa ikununo esiai enturuj najo kaimaki pee kitum aatayiolo ata tenemeetae taata niyiolou ajo keetae apa. Imbaa naa keton naaji oltung'ani eeta esumash neen kewon tenkaraki entoki naji enturuj. Naa ore doi pee iar enturuj piinya enturuj naa ekiwoshi inkishu. Naa ore apa inakata eponunui aipanga ntaleng'o nainosieki inkiri too nkajijik naa kewoshi iltung'anak inkishu. Ore iltung'anak oinosa nturuja naa kewoshi inkishu. Keponunui ake enkang' nikiwoshi inkishu nerewi inkishu nemeeta enias. Naa nerewi doi pii nemeitoki nena kishu aaku inonok. Nejia apa ikununo orkuak lormaasai. Atishipe oleng tenkaraki kadolta ajo igirara kigira airiamari naa kaikilikuan ake intae ajoki emaape dukuya amu eton ake etii imbaa kumok oleng orkuak lang lormaasai neton ayaki intae. Kayaki intae nkaatini baa enkiteng'ena. Naikilikuan naa pee isubscribe niaku tenebo o nanu nianyu imbaa sidain oleng naagira aponu. Emayian intae Enkai oleng.